Kentori ma rinane, MLA mokupa lagi ma, tojir kadu ne, MLA rimupa lagi du. Tojir kadu ole man takam develop geriku, ngo dunan. Two terms go MLA ijaga sitting MLA ne bo tumma. Ma ngo tumma. Tumma la sin ngo agum lo kane me, bu MLA niyom lok cholima. MLA ngibe rima. Bu ardema. Bu ardema. Mu area jum degene ngima. Kango chakune bu MLA be bu rila mare. Kapak aru tinibar be MLA ribolo nari koyom aru jigere ko. Bu ke development nari koyog rinam kama. Yadgo development te higi nari koyog ribe di former Home Minister late Tako da bu rinam tette. Emsin maintenance ko sim bu rima. Bi ager go are bik la nam go rirem sin bik any government sanction nam em bik ao togarina takam agerem togarina ridu. Nari koyuga abirawa ye chin yema opine ok benefit pamadu. Ok akenna. Boundary issue lo bik participate nam kama. Karon kele eje MLA 36 nari koyu. Bi ayu boundary issue em lead ge pleksele, bi lead ge ma, bi regional committee lok member, bi regional committee lok member du lasin. Any ngunu ke local committee meeting lo, bi ke attend la, abira wam doyu la, abira wam men la, Assam counterpart em nun em jammi hitlaka, em memmi hitlaka, em nam kama, bi hoire, Itanagar bolo, 10 January 2023 regional committee meeting lo sin. Bi ayu attend ma, attend ma neme ogo bi nyida inda hirredu. Nyida inda hirredu ok yachua hilo higi Lumpo Koraibari ya indu ok yachua ilo be New Serene. New Serene ilo settle la map dodu, yo yo go settle bedi. Ege ngun local committee e, Assam bok ngunu ke neighboring village gadde. Ngun milla dola railway ge emla bok. Tojir Kadu! Tojir Kadu! Pema Khandu! Pema Khandu! Narendra Modi! Narendra Modi! Tapir Gao! Tapir Gao! BJP! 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 JP Nadda! JP Nadda! JP Nadda! Thank you. Thank you. Thank you. Kena dinchi beka, ain posar ge dolom lor lape. Emla sin ain posar kabyo ka, ngul alne leader, ngul motive. Mendu, ngul ke abar tolo. Luar bem ayo ke logre pakre. Poisar agom be. Ridre. Niye hilo mero. Poisa bi bupa pa ma do ei. Ek yo kise dorkar. Ngok lipi na bada kama. Korato nari bada kama. Mane bada kama. Jatte bada kama. Sipu bada kama. Boundary issue aduna, sikirema issue aduna. Eko problem ko menggi dana duma tu nama. Tolo dolu dolu lag na jate duna kam kira hindak tu. Oko kule menda ko anak ager jina menda pa kuda. Tolo CM bijil ager jina menda me dorkar duna dolu ade nul mengka to. Nulam tolik duna tolik manare. Takam, mo kisi ka tu takam chenga mikai. Ene menji na ka kama, oke, leader ji criticize ma government ma, akena akena mengam dare doi. Emrin me, bujira kalue, takam aken, leader ma, ngok lo du mam da wan bi pe bo he, obi to. Kaki do dong 80% ei. Riri ale re, ngok de member au ngok adu. Rilachin, member au mem pen me, ayon ne butem ki. Gambe banggo le gabe, ngokke kale nam asina gadia, ngokke kano. Abo nok aminem ajigo menjika. Ngok Tadek Boche. Kojo no hogo dagrop dagla agom menda gogo no yaka kene ngunu ga sitting MLA ne ei Kento Rinaji ne no yaka allegation mengkai. No agam allegation ga mennam lagi lega oke yo yo go ebe allegation mengko agam men. Ngok mengko Kento Rina develop rinang kapama. 10 tarang go aka 10 bosor go la yo develop rinang kama nari ko yam. Yagduku. Yagduku nari ko yam bu MLA aru ribolo utai bolo bu aru yagre. Abru Kento Rinane MLA mokupa lagi ma oka yum kibane, yum Tojir Rina, ka Tojir Kadu ne MLA rimupa lagi tu. Tojir Kadu ole man takam develop gerko ngo adunana. Abo no men ke nyuny anyi go tu ai ke two terms go MLA ijaga sitting MLA ne bo tumme. Ma ngo tumma. Tumma la sin ngo agum lo kane me bu MLA niyom lok cholima. MLA ngibe rima. Bu ardema. Bu ardema. Mu area jum degene ngima. Bu ngunu yame dage loke kene kibang kango chakune. Ija nyiji aku ngoku. Kamara ija kango chakune bu MLA be bu lamare. Kapak aru tini bar be MLA ribolo nari ko yum aru jigereku. Emduna ngo. Jado abo. Kala. Ha. Abo, ke no menti aru ba nok aminem menjige, dolu menjige. Ngok amine Tumbom Riba. Former Anchal Committee member New Deka. No, abo kojo nok ke lo speech lo i, ke Kento Rina ga kemne maj be allegation kin yaka jika i. Muyo agar ima development yo imam la no kojo allegation yaka jika i. Agam allegation kadam ajigo ngunam highlight jibo. Allegation yo ma, bu 10 years nari koyo hogo MLA be bel dudu. Bel dudla bu ke development nari koyo rinam kama. Yadgo development te higi nari koyo ribe di former Home Minister let Tako da bu rinam tette. Emsin maintenance ko sim birima. Bi ager go are bik la nam go rirem sin bik any government sanction nam em bik ao togarina takam agerem togarina ridu. Nari koyuga abirawa ye chin yema opine ok benefit pamadu. Ok akenna boundary issue lo bik participate nam kama karon kele eje MLA 36 nari koyo. Bi ayu boundary issue em lead ge plexele, bi lead ge ma, bi regional committee lok member, bi regional committee lok member du lashin. Any ngunu ke local committee meeting lo, bi ke attend la, abira wam doyi la, abira wam men la, Assam counterpart em nun em jammi hitlaka, em memmi hitlaka, em nam kama, bi hoire, Itanagar bolo, 10 January 2023 Regional Committee meeting lo shin. Bi ayu attend ma, attend ma neme ogo bi nyida inda hiredu. Nyida inda hiredu ok yachua hilo higi Lumpo Koraibari ya indu ok yachua ilo be New Serene. New Serene ilo settle la map dodu yo yo go settle bedi. Ege ngun local committee e Assam bok ngunu ke neighboring village gadde. Ngun milla dola railway ge emla bok ri Dekari bridge to Angma bridge loba. Hi controversy kama ko moko. Higi ngunu ke aiga mila hila, counterpart mila hila ngunu ke solve nam atte. Oke, issue ja gaddem, problem kan gaddem, solve lama nam gaddem, be ilo participate ma, ija mentba, Itanagar bolo regional committee meeting lo. Assam bok dina minister, regional committee member adu, oksim bi participate ma. Akenna ok next lo, Guwahati Dispur bolo, Arunachal Pradesh ok Assam dula aku second time meeting rito, oku bi iligo bel indu. Iligo bol belel inla bolo dekhai du. Karon ngeke galo lo korum anabo ili tagek go mento. Ege ngeke galo ge hig namme. Je ili tagek Tagek go dula ulung angka hila juka emnam go. Kintu bolo bi Dispur bol indla Assam minister gaddam, Assam MLA gaddam, ulu go ikenla, ek orto kama. Tamul don gaddam yombe ulu go dotkam iken dobe. Embe embe rilela Nari Koyo iji, Tojir Kadu versus Kento Rina ma. Iji Nari Koyu versus Kento Rina. Embe big leadership em 2024 election hogo bine lapak ruku plek du, Tojir Kad ne takam iji party e, Nari Koi gida, Tojir Kad ne support du, bine MLA urcha ku plek du. Egeng. Aljado. Thank you.